Çəmə tolışi yolə şairon qıləy nərəsə cəhət vote əbıni. Ne, maşallah, həmə yolin, qıləy cəhətşon heste ki, ıştə zıvon, ıştə şeiron ıştən zındəni. Əmə votdə, əmma ıştən, maşallah, vey nıvıştən, yəğın bari yodədə oqətdənin, əmma Vəlişə mamu ijən Xilqəti ğəzəlon və Əli Nasiri şeiron zıvonədə əzbəri, azən xəyli çəvon şeironku zındəm. Çəmə yo dustonən nıştən. Ladi təqdim kay Zahirəddin müəllim. Zahirəddin müəllimi sıxan bıdəm, i-dı kəlmə əvən ıştə sıxani bıvoto. Mumkunsə əvən qıləy çı şaironku kon qıləy şeiri pidə, qıləy qəşənqə şeir bıvoto, əmə feyziyab bıbəmon. Zahirəddin müəllim, xəş oməjən bə çəmə di. Vey sağ bıbən, səlomət bıbən ki, bəmı yo sıxan doy. Həmən ki az bə şımə vey təşəkkur kardəm ki, şımə jıqo qılə məclison təşkil kardə. Və jıqo məclison təşkil karde, çəmə milləti ruhi tikəm barz kardedə. Və nişon doydə ki, çənəşon pidə ki, çəmə milləti çı arə peqəton, əv mumkun bedəni və əbıniyən, inşallah. Əv çəmə milləti passionarəti nişon doydə. Tolışi passionarəti hələ mandə, tikən şeşe zumand bedə. Az bə şımə ilə ıştə qədə xatiron bıvotım. Şımə ki çəmə şaironiyon təqdim karde. Əmə az dı Mirtəği boyli, dı Şakir boyli, həmonə şairon iminci handəkəsonədə bəmon. İminci oxucon bəmon, yəni bı mənoədə. İminci çəvon tolışə şeiron əmə handəmone və əmə əzbərımon kardə, əmə əvonımon pevılo kardə. Əmə çəvon iminci oxuconimon, çəvon təbliğ kardə kəsonimon. Mı Xilqəti barədə dı kəlmə votem pidə. Az votem pidəni ki, əv çımı şagird bə. Ne, əv duz beni bəşe. Az əçəy müəllim bəm bə mənoədə ki, bə umumtəhsil məktəbədə dərsım doə, tarixədə. Əv 80-minci soron dıminci hissədə, əv Tırkiyədə, Azəri Tırkiyədə şeir ənıvışti, ğəzəl ənıvışti, vey çokə ğəzəl. Müəllimon əvini bə ğəzəli əvin bə kansler votdəbin ki, jıqo əki Xilqət, Mirtəği əçəy nom. Mirtəği jıqo qılə şeirış nıvıştə, əmə hiç bovə kardənimon ki, əv nıvıştəşe. Azən handəbim, azən çə müəllimonədə qılə votəm də, ım əy nıvıştəş ni, əki ım çı Füzuli stilən, Füzuli nıvıştəşe, ım bəştə nom bekardə. Çəyo 80-minci soron axıronədə ın tolışi milli dirçəliş hərəkat ki bino be və Vəlişa, Əli Nasir təki şairon bə meydon beşen, tolışiyədəşon nıvışte, əyən biniş karde tolışiyədə nıvışte. Ə tolışi şeiron əmə handımone, bovəmon karde ki, ə tırkədən ə şeir əy nıvıştəşe bə. Eşq bu, qıləy alqış bo çəmə Xilqətə boliro, eqındə həlol be. Əv həqiqətən qılə istedade ki, bə çəmə xalqi Xıdo əvış doə, həqiqətən əmə bəpe əçəy qədi bıznəmon. Az çı Əli Nasiri qılə şeiri bo şımə votem pidə. Ə şeir çı tolışi tarixi vey çokə fakton əy nişon doydən. Azən tarixçim deyə, əvım umutəme, bə çımı dıli vey nıştə. İminəro çəşım okə, ğəmım noə. Çı tarixi lap ə sipiyə sıvəm ha. Sığım toşə, az çı sığ oləməm jə, sığə dövri pasnıvardə təvəm ha. Sığon azim, mığon azim, azim az. Çı bəzzi barz, vazəri vaz, azim az. Çı Avestə nıvıştə dast, azim az. Zərduştiro ruşin kardə kiyəvəm ha. Həx həmişə bo nohəxon tel bə tel. Azim Kasipi, azim Kadus, azim Gel. Bəbu şımə çı yod bekə Qavqamel, çı Midiya Atropati nəvəm ha. Babək çımı bıləbandi əğıl be. Ğıryətışən danə ağli nığıl be. Bəçı dardi dılım sute çığıl be. De ın dardi vey sutəm, vey təvəm ha. Bə İsmaili ki soyb beşe noğoştoy, ki Xətai şahış karde dışoy voy. Hardəbili şeyxonıro binom noy, Şeyx Zahidim, şeyxon yolə bıvəm ha. Dədə Tolış, nışon bıdə ıştəni, boçi ıştı voşniyə ço bəştəni, ıştı əvlod boçi bə tı oştəni, xeyli vaxte bəvon az bə lovəm ha. Əli boyli, xeyli vaxte əmə bəvon bə lovəmon ha, bə lovəmon. Ve sağ bı, Zahir müəllim. Az çan vaxte şıməni zındənime, amma şımə ım istedadi zındənime. Bo Zahir müəllimi qılə alqış eqındə. Ve sağ bıbən, Xıdo bə şımə rozi bıbu.